se nos da f de x igual a x a la potencia de 5x, y se nos pide que encontremos f' de x, y f' de 1, 2 usando diferenciación logarítmica. Comencemos por reemplazar f de x por y escribe la función dada como, y es igual a x a la potencia de 5x. A continuación, tomaremos el logaritmo natural de ambos lados de la ecuación. Y ahora podemos ampliar el lado derecho de la ecuación usando la propiedad de potencia de los logaritmos, que es el logaritmo natural de x a la potencia de, y es igual a y por log natural x, lo que significa registro natural de x a la potencia de 5x es igual a 5 veces el logaritmo natural x. Esto nos da la ecuación, el logaritmo natural y es igual a 5 veces el registro natural x. Así que el siguiente paso, diferenciar ambos lados de la ecuación con respecto a x. Y a la izquierda, agregamos la derivada del logaritmo natural, y con respecto a x porque tenemos una función de y aquí, necesitamos aplicar la regla de la cadena y, por lo tanto, tendremos un factor adicional de d barra de x, la derivada de lo natural log, y con respecto a x es 1 dividido por y por d barra de x. Y luego, a la derecha, para encontrar la derivada tendremos que aplicar la regla del producto donde tenemos la primera función de 5x. Derivada en tiempos de la segunda función con respecto a x y la derivada del logaritmo natural x con respecto a x es 1 dividido por x. Y luego tenemos, además de la segunda función del logaritmo natural x por la derivada de la primera función y la derivada de 5x con respecto a x es 5. Vamos y simplifiquemos. Tenemos 1 dividido por y por d barra de x. Igual a la derecha, pero el primer producto x dividido por x se simplifica a 1, dejándonos solo 5 veces 1, que es 5, más 5 logaritmos naturales x. Ahora tenemos que resolver la ecuación de d barra de x, multiplicando ambos lados de la ecuación por y. Observe a la izquierda, y por 1 dividido por y se simplifica a 1, una vez d barra de x es d barra de x. is dy dx. Igual, a la derecha, tenemos y veces la cantidad 5 más 5 log x natural pero queremos la derivada en términos de solo x, no x e y. Ahora vamos a reemplazar y con función divisional que es x a la potencia de 5x. Esto nos da x a la potencia de 5 veces la cantidad 5 más 5 troncos naturales x. Así que esto es lo mejor de x, pero sigamos adelante y factoricemos los 5 entre paréntesis. Y escribiremos f' de x como f' de x igual a 5 veces x a la potencia de 5x, multiplicado por la cantidad 1 más el tronco natural x. Sigamos adelante y esto arriba y luego determinaremos el valor de la función derivada f' de 1 o 2. Así que, de nuevo, ahora que tenemos la función derivada, podemos determinar el valor de función derivada f' de 1 o 2. f' de 1 o 2 es igual a 5 veces 1 o 2. Elevado a un poder de 5 veces 1 o 2. Multiplicado por la cantidad 1 más el tronco natural 1 o 2. Vamos a limpiar esto y escribir el valor de la función derivada como f' de 1 o 2 es igual a 5 veces 1 o 2. Elevado al poder de 5 o 2. Veces la cantidad 1 más tronco natural 1 o 2. Y también obtengamos nuestra aproximación decimal para esta función derivada a valor a 4 decimales. Redondeo a 4 decimales lugares, tenemos 0.271 1, 2. Espero que te haya resultado útil.